Antes de empezar de lleno con el video, me gustaría hacer un pequeño disclaimer, un pequeño aviso, que pues el creador de Collective Motion, que es Memo, pues ya no ha estado subiendo videos porque pues se metió a chambear. Y pues me dejó a mí el changarro de YouTube, ¿verdad? Esto no significa que por parte de Memo sea un adiós, todo lo contrario, es un hasta luego. Muchísimas gracias por su comprensión y ahora sí, arranquémonos con el video. ¿Qué tranza banda coleccionista? Yo soy Rap y bienvenidos al último unboxing del año aquí en Collective Motion. Ocasión para la cual les traigo este bonito 2-pack de Silk y el Dr. Octopus de la línea Marvel Legends de Hasbro, lanzada en conmemoración por el 60 aniversario de Spider-Man. Lamentablemente este pack no cuenta con blister, entonces no podemos saber si nuestras figuras vienen o no en buen estado. Así que estamos juntos en esto. Después vamos a abrir esta bonita caja, pero primero les quiero enseñar la cara externa de esta bonita caja. Aquí tenemos el logo de Marvel Legends, aquí tenemos el título de Silk. En la cara frontal de la caja del 2-pack tenemos los renders digitales de las dos figuras y de fondo tenemos las ilustraciones de cada uno de estos personajes en color azul. Los nombres de Marvel's Silk y Doc Ock, el logo de Silk hasta abajo, a la izquierda en la parte de abajo tenemos una sugerencia de edad y una advertencia por asfixia por piezas pequeñas. Y abajo a la derecha tenemos el logo de Hasbro. En uno de los costados de la caja podemos ver esta super chingoncísima ilustración que son las que se usan de fondo en la cara externa de la caja. Y abajo tenemos el logo de Marvel Legends. En la parte de atrás tenemos renders digitales de las figuras pero en diferentes poses y de los accesorios que incluye este pack, teniendo un fondo muy comiquero de color azul. Arriba a la izquierda tenemos el logo de Marvel Legends, a la derecha tenemos nuevamente los títulos de Marvel Silk y Doc Ock, hasta abajo un montón de letritas que nadie lee, con una advertencia de piezas chiquitas, el logo de Marvel y el logo de Hasbro. El otro costado de la caja es más aburrido porque tenemos los renders digitales de las figuras en otra pose y hasta arriba el logo de Marvel Legends. En la parte de arriba de la caja tenemos este logo en conmemoración por el 60 aniversario de Spider-Man y en la base de la caja tenemos un montón de letritas con el código de barras y a la derecha esta bonita imagen de Spider-Man nuevamente en conmemoración por su 60 aniversario. Cindy Moon, alias Silk, tuvo su primera aparición en Amazing Spider-Man Volumen 3, número 1, en abril del 2014. Obtuvo sus poderes de la misma araña que mordió a Peter Parker, y la primera manifestación de sus habilidades ocurrió cuando accidentalmente envolvió a sus padres con su red orgánica. Fue entrenada por Ezekiel Sims para que pudiera controlar sus poderes, pero después de descubrir que Morlun la estaba buscando, Sims la encerró en un búnker para protegerla. La historia de Cindy fue revelada a Spider-Man cuando el Orbe liberó varios de los secretos del vigilante al mundo, y abrumado por esta revelación, fue a liberar a Cindy, revelándole que Morlun ya no era una amenaza. La primera aparición del Doc Ock fue en The Amazing Spider-Man número 3 en abril de 1963. El Dr. Otto Octavius, un científico brillante y muy orgulloso, durante un proyecto de investigación atómica, su cuerpo se fusionó con 4 tentáculos mecánicos, provocándole también un daño cerebral, convirtiéndose en el supervillano conocido como el Dr. Octopus, siendo de los mayores enemigos de Spider-Man, desde fundar a los 6 siniestros hasta robar el cuerpo del arácnido para convertirse en Superior Spider-Man. Y ahora, sin más preámbulos, pasemos al unboxing y análisis de este bonito 2-pack. Vamos a abrir la bonita caja. Aquí tenemos una bolsita, chingaderas que nadie lee, es un poquito duro. Y ahí, pues ya salió todo. Vamos a ver primero esta, ya que está en el tablero de ajedrez. Uy, no mames. Tenemos dos cabezas intercambiables, una del Dr. Octopus, la otra de Silk. Diferentes manos intercambiables para Silk, una que está lanzando telarañas. Dos manos semi cerradas, un puño cerrado y una mano semi extendida. Y para el Dr. Octopus tenemos esta mano semi extendida y este puño cerrado. Vamos a abrir otra bolsita. Ah, esa trae los tentáculos del Dr. Octopus. Primero las damas, ¿les parece? Los modales forman al hombre. Chequen nada más. ¡Qué chulada de figura!
Bueno, aquí tenemos a la señorita Silk. Lo que puedo notar es que ha sido moldeada en plástico color negro y pintada de blanco. Su pasamontañas está moldeado en plástico color rojo. Sus deditos están pintados del mismo color que su pasamontañas, al igual que estos detalles de telaraña y de su logo de su traje. Su cabecita ha sido moldeada en plástico color piel, sus ojos pintados con la técnica de impresión digital, sus cejas pintadas de café y sus labios como un rojito besable, ¿no? Aquí la verdad discúlpenme, no sé si su cabello esté moldeado en negro y pintado de azul para darle este efecto a su cabello, o al revés, que esté moldeado en plástico color azul y esté pintado de negro pues para hacer el efecto que tiene de su cabello. Ahora sí vamos a abrir al buen Dr. Octopus. Abrimos aquí. Abrimos acá. Levantamos así. Aquí está. Sacamos sus tentáculos. Uno los voy a poner aquí. Y los otros los voy a poner acá. Y ahora sí, saquemos al Doc de la bolsa. Pues aquí tenemos al buen Doc Ock. Tengo entendido que están usando el molde de la figura de Frogman de la Wave de Into the Spider-Verse. Aquí sintiendo la figura puedo ver que la verdad está bastante liviano. No al grado de Silk, pero pues como que el Doc sí le entró a la dieta, ¿no? La verdad es que no se siente tosco. Aquí tenemos los orificios por donde vamos a ponerle sus tentáculos. La figura por parte del torso y de las piernas ha sido moldeada en plástico color verde. Esta parte de aquí ha sido pintada de amarillo. Y también esta parte de aquí. Las botas, los guantes y los antebrazos han sido moldeados en plástico color amarillo. Su cabeza ha sido moldeada en plástico color piel y su pelo moldeado en plástico color café. Y sus lentes han sido decorados con color plateado para el armazón de los lentes y completamente negro para el interior de los lentes. Aquí se los acerco para que puedan apreciar mejor la belleza de este rostro. Y también se los enseño para que puedan apreciar mejor sus lentes, el detalle de sus dientes que han sido pintados de color blanco y igual sus labios como pintados como de cafecito, ¿no? Los tentáculos pues son algo sensibles, pero pues la verdad no cuentan con articulación, no se pueden doblar ni nada. Eso la verdad es una pendejada por parte de Hasbro, pero de todas formas se ven bien, ¿no? O sea, podemos ver que el tentáculo ha sido moldeado en plástico color plateado y esta parte pintada de azul celeste. Su cabeza la podemos girar como buena niña del exorcista, girar completamente su bracito, abrirlos bastante bien por arriba de la horizontal, girarlos por completo a la altura del bíceps, flexionarlos a la altura del codo, girar las manos completamente. Las manos también se pueden flexionar hacia abajo y hacia atrás, girar la parte superior del torso de la figura e inclinarlo muy bien hacia los lados, para adelante no tanto y para atrás un poquito. Al igual que la Kate Bishop, esta figura no cuenta con articulación en la cintura, girarlas por completo a la altura del muslo, levantar muy bien las piernas por arriba de la horizontal, puede hacer un buen split, puede flexionar así la pierna a la altura de la rodilla, los pies cuentan con una muy buena punta, excelente talón y muy buen juego lateral. El Doc Ock puede girar su cabeza también como niña del exorcista. ¡Ay, sus lentes! ¡Ah, miren! No había visto ese detalle. Y esos ojitos, pispiretos. ¡Qué rico! Aquí podemos ver que su cejita ha sido pintado de color café y sus ojos usando la técnica de impresión digital. La dieta no le ha funcionado muy bien al Doc Ock porque no puede estirar sus brazos por arriba de la horizontal, pero los puede girar completamente a la altura del hombro, girarlos por completo a la altura del bíceps, flexionarlos a la altura del codo, girar sus manos completamente, flexionarlos hacia atrás y hacia abajo así. Puede girar la parte superior del torso de esta forma. Tampoco cuenta con articulación en la cintura. Hasta aquí llega el split de este cabrón. La verdad es que puede levantar bien las piernas hacia adelante, girarlas completamente a la altura del muslo, flexionarlas a la altura de la rodilla, girar completamente las pantorrillas. El talón está mucho mejor que la punta del pie, pero sí tenemos buen juego lateral. Y bueno, aquí tenemos al Dr. Octopus ya con sus tentáculos, los cuales tienen una pequeña articulación.
Y bueno, banda coleccionista, este ha sido el último video del año, espero que les haya gustado y si fue así, regálenos un like, una comentada, una suscribida con todo y campanita para notificaciones por favor y no se olviden de compartir el video a todos sus amigos. Aquí abajito en la descripción encontrarás todas nuestras redes sociales, al igual que el link del grupo de Facebook de Collectimotion y el link de la tienda oficial de Collectimotion, La Guarida Arácnida. Que tengan una feliz Navidad y un próspero año nuevo. Muchísimas gracias por haber visto todos nuestros videos de lo poquito que hemos subido este año. Muchas gracias por suscribirse, gracias por darle like, gracias por comentar. Muchísimas gracias de formar parte de este bonito pequeño proyecto que estamos empezando. Y nos vemos el siguiente año. Nos vemos hasta la próxima y recuerden que no necesitan tener una gran colección para ser un gran coleccionista. Felices fiestas. Hasta luego. ¿Qué tranza, banda coleccionista? Yo soy Memo y les quiero mandar un abrazo, desearles una feliz Navidad y un próspero año nuevo. Desearles que tengan mucha salud, trabajo, dinero y que todos sus objetivos se cumplan, que puedan conseguir ese mono que tanto desean para que esté en su estante, en su colección. Últimamente ha estado más presente mi amigo Rap, ya que yo me tuve que aprender la de chambear, pero ahí tengo un par de videos que se están cocinando para ustedes y espero pronto poder llevarles nuevo material y nuevos videos de mono. Cámara, banda.